Indonesia-nya sayap buku. Oke, langsung saja kita ke depan. Ini ya namanya guys, namanya ini. Sudah kalian klik namanya, terus kalian play. Sudah, kalian tunggu. Kalau kalian tidak ingin dapatkan linknya, kalian harus menjawab pertanyaannya. Ini bisa, kalau menang dapat prize. Nah, aku tunjukin ya di sini. Tempat story aja. Kita dua ini nah guys. Gua dapat prize. Nah, nanti kalian dapat ini sama lagi. Oke, aku akan bagi cara ini guys. Oh, dapat ini, ini kalian dapat. Nah, terus kalian ingin dapat burung ini, kalian harus tunggu ya guys. Kita cek di. Oke guys, aku lupa guys. Aku cek dulu ya guys. Cek sini. Aku ngecek dulu. Oke guys. Oke guys, aku udah ketemu. Oke, aku udah ketemu. Ini ya guys. Get Roblox. Sudah kalian klik, maka kalian akan mendapatkan burung. Tunggu ya. Nah, dapat burung ini. Burung ini tadi. Oke guys.